Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin Ugar uore bibinno side ottú kissú saf tákibar hotá, uoror level or. Kiyónki department, bibinno department táke ekkán decot. Ar fottek department or manúcor nozoriyat ek dhoilla no. Hotá kiyá manúc sohbotor uore, ya cíkka dikkár uore, ze zar zar estanottú zagattún boro óiye, cíkka ye dikká ye. To ze zeddur capital zuraiyé ar ki, duniyawi cíkka dikká, ya asmani elome nomaz óiye, bála manúcor sohbot faiyé, endilla asé. Etolla ekkán decot bibinno dóronor department táke, fottek department or nozoriyat ek dhoilla no. Swababik, ibá Arkanot ham goijjé hísabe, hátiyar group or ekzon leader, ekzon amir, ekzon mujahid. To bazo bazo manúc zinis ín dei no fare de endilla bazo kiyó asé. To zinis íno kéyal goron dorhar. Ar ene hámaká loiyar hóde zinis íba dóra fore kiyá, zará ainzibi, ítara duniyar ei mamla, mukoddoma, kes wagaira zin asé court kasarit, zinis ín loi gañçagañçi gore de tará. To endilla mustokil zodi bála loiyar dóijje dóile bála, ar dórile yó uoror zodi sorkari bábe ekkán saf táke dóile, ere házaro loiyar dóile yó zinis yián sohoze alga óibar hotá no. Tobe hámaká koucol, hékmot ói somosto hozorot olottú asé, zará moidanor moidde mehénot gorer. Tará saile zinis ín sohoz, yián kothin óibar hotá no. Kúb sohoz foddotiye tará ekzon amirore ba ekzon lidarore tará mukto goron hoddé zinis yián tarálla kúb beci ekkán asan torika. Hámaká asé. Tará saile zinis yián faitto. To baki Allah subhanahu wa taala ibáre bála rakók, nizor millotolla, zatolla, koumolla, aram aiyóre biyagin eri di. Ibá aramot asíl, Saudi Arob asíl, baki ibá kúb aram aiyóre zindigit asíl. 2012t Rohingyar maramari, haçahaçi, zin Moge Rohingyare zulum askare genocide goijje, Borma Buddhist government ar Mog sóho mili. To Rohingyar maa boin ól dóitte dóro yánai, tiyai de só yánai, tará hañdi hañdi guzori guzori hañdde Allar dorbarot. Ze yián honó uggwá manúc ó ki nai, ze ontoto uggwá laçi loi añárar muntu tiyaibo. Zinis ín añára social mediat fúnni. Tobe añára onora beggún górmuki, górkunu, nizor nizor family, bari gór loi fori asílam añára onora beggún. To illa masha Allah mokbul coksiyot, Allar pak zagattún aiyóre Arkanor zominot góliyóre nizor jannan wokfo goríbolla endilla ekkán tomanna arzu loi aiccé de endilla mokbul manúc. To íbar fúañre alhamdulillah aró bohú endilla nojuwan sáti ól zuriyóre ham goijjé. Allah pak taráre toufik diyé. Tobe filhal obostá zein íbar uore hádesa, to swababik endilla ói zagói, insanor bútore kissú hotá ói zagói, buz somozor moidde. Ar ekzon arekzonor biccác gorí félai endilla ó asé. Bilahér ói zehetu giyói, baki íbar endilla zinis yíanottún bair goríbolla kissú loiyar wagaira, bicéc gorí mozbut loiyar dóriyóre, yíanor fokke mehénot gorón dorhar. Ar cúdu mehénot yían goillé to noóibo, uoror hámaká saf ó táke, bibinno department asé hísabe. Ar cúdu e decór department ká, ibá to manúc to fura world e sine de manúc, popular, fura duniyai mochúr maruf manúc. Te hísabe Yahud Nasarar bibinno decóttun óibolla endilla saf wagaira asé de eno óito ba fare. Ar ibá to honó súro haço manúc ó no, mane taratari sohoz ekkán zinis ói zaiboi, eno no ya. Tobe beci sohoz, ói somosto hozorot ólolla zará moidanot asé, tarálla zinis yián beci sohoz, kúb asan torikai tará saile ibáre mukto gorit fare. Allah pak taráre toufik douk, tarár dilor moidde rohom ar doya ibálla barai douk. To manúc fi nafsi bála manúc, kiyónki añára onora górot asílam, honókiye bair no ói, 2012r maramari haçahaçi zin Moge genocide goijje. E coksiyot, mokbul coksiyot ibá nodi, 13 nodi faraiyóre Allar pak zagattún Arkan state or bútore góliyóre ekkán nizor millotolla laçí loiti aiyé, alhamdulillah. Kiyá Rohingyar maa boin ókkole sikkiré yián haindé de, onora kilip in fúinno social media. En hono ekzon bekti ki Rohingyar bútore musolman ba uggwá nojuwan nai, ziba uggwá laçí loiyóre ontoto Mogor muntu añáráre tíyaibo, añárar izzot rokká goribo. En hoiyé de kilip in onora fúinno, añí nizeu fúinni. Te e zatiyo kilip in fúniyóre cóksiyot zibar amir mainnila, ibar bái, tara ek mar ek bafor. Te zinis in ekkán ehtiyat no goriba. Ar zibare gail dor manúic iba to kabel manúic. To etolla in hozzone gore de, dui sair zone, fañs zone gore de ham no to. Ei unity ehón asé né, mozbut asé né Malaysiat? Nai. Fura zori giyói. Te ehón onora zodi eibabe cobdo eibabe goró de óile, tóile in manúic aró geri zaiboi. To muhabbot gorónar asé né, hono osubida nai, goró. Help goijjó né, goijjó, hono osubida nai. Ehón goró né, goró. Mumikká aró goriba de né, hono osubida nai. Tobe eibabe noó. Iba háfez hoó de no, to háfez mani ibare tuñí zañta bebohár goró de, háfez mani iba 30 fara Kuranor háfez, tuáñr hotá hísabe hoóir. Ar manúic iba kolomó sole, mukles. Tuáñra ze amirore mainno, e amire ibare ekkán hamor moidde muntokob goijjil de na. Añára zeddúr zani, zodiyo ar asó onora goijjó ba onora zinis yían loi asó, Allah pak onorare rakók. Añára hoito motamuti temon ekkán no asílam, mukhalafot goijjilam de asé. Baki onora mehénot goijjó, bála. Baki eibabe ze cobdo ze use gorór, yíanor duara fitna baribó de na, fosad baribó de na. Tóile fitna ar hom ó. Iba háfez Kuran hoó de no, ibar gail kiyólla diba? Ar iba tuáñr amiror bái no, ibar gail kiyólla diba? Ar manúic iba ki hédmot no goré? Iba ham yíanor moidde nizor báiye beci bola zuriyóre ibar manúic insán ibar eçe zuraiyé de endilla ekkán hóbor añár tún asé. Hotá no buzó? Inara bout tahkik goijjí. Zara Malaysiat hara hara ham goré ba Saudi Arobot ba oinno oinno zagat manúiccún keén, har capital hoddúr, elmi capital ki, holomor capital ki, amolor capital ki, iba siyasi capital ki, tojurubar capital ki, amanotdari, diyanotdari hattú hondilla asé. Prai manúic somporke añára hóbora hóbor beca beci tahkik goijjí zinis ín. Te bútore manúic ibare beca beci maincé bála halot faiyé. Ehón tuñí aiyóre ekkán bonaboni no diyanolla ibare gail diba, en to ói no fare. Iba to bilaké tuáñr amiror bái. Ibare amir no manor no hono onora. Iba ziyolot táileó amir, iba ziyolot no táileó amir. Zetodin foijjonto Abu Ammar duniyait basi asé, etodin ARSAr amir oinno honikka thikala di no faribo. Sombob no zinis iyan. Ar honikka no manibo. Ke millote, tamam millote Abu Ammarore zara zara mainne, ARSAr moidde zedún manúic, etún beggún amir maniyóre ARSAr hamor mumikká loi geli de na. Zodi añára ARSA no gorí ba hata holome hono ARSAr manúic no asilam, naiyó. Kintu añárar tojuruba asé zinis iyanot. To one eibabe zinis no goijjó, cúndor no óibo. Allah pak onore bála rakók, ziyót asó. Rak zak gorí eibabe pec no zaiyó. Hotá no buzó? To ei hísabe buzá zar ki, amiror foriq alada, ya moidanor moidde baki kissú cóksiyot bái bondú ókkol zara asé, tarar foriq alada. En ói no zar goi zinis iyan. En ódde óile, ta afosor hoñra hoñri óibo. Afosor hoñra hoñri ódde óile Mog bagir goddana bolaiye fan. Buddhist governmentor goddana bolaiye fan. Nizera afosot dóngco óiba enka goittá. Iyan no goijjó. Baki manúic zibare tuñí bála bura hoór, háfez umuijja tumuijja hoi zen ten gorí hoór, iba bilahér tuáñr amiror bái ze tuñí zibare amir mainnila Abu Ammar, iba ze maar feçottú óiye, uibó eki maar feçottú óiye de ki iba hozzonor. Hotá buijjó? To manúic zibare gail dór, ibar capital asé, ibar kolomor capital asé, zubanor capital asé, ibar to salahiyot asé, amoldar manúic, háfez Kuran, ar ki nam zani amanotdar. To hontú saiba tuñí? Zinti saiba, inti basi lit fariba. To illa manúicore tuñí gail don mani no fare. Allah pak onore bála rakók. Hono bái endilla loi ki lokal no goijjó, ar oni zinis in loi ere gali gulus in dorhar nai. Millotor ham gora hoile onora behetor andaz miliyore ham goro. Iyan behetor. To ekkán zinis iyan nozor dhalile no ne, ze Malaysiat age hundilla ekkán unity óiyore sobbondi óiye manúic kibabe ekkán ARSAr supportor moidde ki cúndor gorí ham goijjil, ehón hon obosta? Hozon asé, hocót asé, hozon asé. Mali bazottú cúru gorí. Ziníccín zudi kéyal goró, tóile dekíba to. Fottek elaka elaka kéyal goró na. Fottek eriya eriya kéyal goró. To eçé zudi ehón tuñí eçé gonó dóile, ei 10 bágor ek bág to filhál obostár moiddé manúic mojud no faiba. Mali bazer de endilla. Kintu age cóte cóte diye, cóte cót diye, biyagune diye. Kintu ehón yunitir obosta hondilla, horhora bátor zara kiya, e zatiyo language or harone. Etolla adawoti ducmonittún bairi aiyó. Sub maro, Allah pak bála rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullah.